Ntawm no lub tshav tsiaj. Lub tshav tsiaj nws twj kum loj tshaj plaws nyob ntawm lub rhino, rhinoceros. Hmoob hu twj kum, Meskas hu rhino, rhinoceros. Yog ib niag loj tshaj plaws. Hmoob mas Hmoob tsuas cav twj kum. Cov laus mas hais tias twj kum mas tus kub mas niam ci ntsa paug li tawm teeb. Tiam sis tej zaum Hmoob lam hais xwb, Hmoob rau pom dua twj kum. Twj kum tiag ces zoo no xwb las. Tej niag kub dub nciab li yam tej niag nyuj tej niag twm. Tus no yog ib tug loj tshaj plaws lawm. Tus loj tshaj plaws. Mus tuaj sab tom ub thaij saib zoo cas no. No yog twj kum. Cov twj kum no yog cov lawv nyob sab teb chaws Africa, tab sis lawv coj tuaj rau hauv zoo lub vaj tsiaj no. Ob tug nyob ntawd, ib tug nyob puag tod. Tub lom zem nej saib lawm. Twj kum ces zoo li no xwb las nej saib ze ze. Hmoob cov laus mas niam tias twj kum zoo ua pov haum, kub mas ntsa iab cuag taws teeb hmo ntuj dag xwb. Thaum ub Hmoob ruam ruam, Hmoob tsis tau pom tej tsiaj no Hmoob thiaj ntseeg xwb os. Thiab cov Hmoob uas niam tias kuv mas niam tau kub tawj kum tau rau taw twj kum coj los muag nej tej niam dag xwb. Tej no mas tsis lam muaj neeg tau kub twj kum yooj yim thiab rau taw twj kum yooj yooj yim os. Yog tias nej nyob puag tim teb chaws Africa es nej mus deb puag tom niam no mas lawv txwv tas thiab os, tua tsis tau thiab os. Tiam sis yog mus ua tub sab nyiag tua no mas nyob teb chaws Africa mas nyiag tau thiab. Ib tug loj nws khiav puag tom ub tod, nyob puag tom no. Lawv ua lub pas dej rau twj kum nyob ua si thiab. Ob tug no nyob ze no, npaj no, lawv los ze ze. Lawv los ze, nej saib. They come very close. Now you can really can see them. Npaj no mas nej thiaj li pom tseeb tiag lawm, lawv los ze ze. Twj kum loj thiab, kub mas zoo nkauj kawg thiab os, kub yiag kawg. Nej saib tus no mas kub ntev kub yiag kawg, kub ntse kawg. Zoo nkauj tiag os. No mas los ze tshaj plaws. Kuv yuav los rau. Los ze tshaj plaws li, tus no mas tus kub zoo nkauj tshaj plaws. Tab sis mas lawv ua lub tsag, lawv ua tsag thaiv kom lawv los txhob tau rau ntawm tej no ne. Yog lawv los mas yus mas kawg khiav li. Cov tsiaj muaj peb tug twj kum, peb tug twj kum loj tshaj plaws. Peb tug twj kum loj kawg. Lawv hav loj loj lawv lub pas dej, lawv lub pas dej rau puag tom no rau cov twj kum lawv xav mus kov dej lawv tau mus thiab. Tab sis mas lawv ua, lawv lub vaj twj kum no mas lawv ua cov phab ntsa no siab kom twj kum nce txhob ntau twj kum thiaj li tsis los nrau neeg. Yog lawv tsis ua cov laj kab no thaiv ces twj kum los ces twj kum nrau neeg thiab. Ces coj nej los saib twj kum li no xwb na, ces peb ho mus saib lwm qhov.